Benedica a tutti! Accuminciamu st'edizioni di Stupor Mundi parrannu di la liggi pi la stabilità. Chi succedi ora cu l'approvazioni di sta liggi? Li tassi aumentanu o diminuiscinu? Ascutamu lu serviziu. Lu 15 di lu misi passatu, lu Cunsigghiu di li Ministri appruvau la liggi pi la stabilità. La liggi parra di 27,3 miliardi di euri nta lu trienniu 2014-2016 e di chisti 11,6 sunnu nta lu 2014. Tra li provvedimenti cchiù mpurtanti ci sunnu la nova tassa supra la munnizza e li servizi citatini, ca si chiama TRISE, lu tagghiu di lu cugnu fiscali pi 2,5 miliardi, lu bloccu di lu rinnovamentu di li cuntratti pi li travagghiatura di lu Statu e macari lu tagghiu di lu 10% di li straordinari e lu rallentamentu di lu turnover. L'aumentu di li tassi supra li guadagni di la finanza, inveci, spirìu di lu testu, pirchì la materia è troppu complicata e c'è lu risicu di fari scantari li mircati. Aumenta inveci lu bullu supra li depositi, ca passa di lu 0,15 a lu 0,2%. La Federconsumatori calculau ca cu la nova TRISE la famigghia media di tri cristiani paha pi na casa di 100 metri quadrati la media di 345 euri, ma senza la possibilità di abbasciari lu mportu pi li figghi a carricu, mentri la CGIA di Mestre calcula ca lu sparagnu pi li travagghiaturi pi lu tagghiu di l'IRPEF nta la busta paha è di massimu 14 euri a lu misi. Li sindacati stannu pinsannu a lu scioperu generali, pirchì dicinu ca la liggi aumenta li tassi e va contra li travagghiaturi e a li famigghi. Macari la Confindustria dissi ca la liggi è sbagghiata, pirchì nun fa nenti pi la criscitura economica. La liggi arrivau nta lu Parlamentu, unni si spera possa essiri aggiustata cu li emendamenti. Li Calandra e Calandra sunnu tra li megghiu interpreti di la canzuni in sicilianu. A parti l'auta qualità di la so musica, sunnu particularmenti attenti a la currittizza di li testi, ca scrivunu in perfetta lingua siciliana. A marzu di lu 2012 ficiru un video musicali intitolatu Canzuni d'amuri. Protagonisti lu collega di Rete Sicilia Roberto Gueli e l'attrici Stefania Scordio. Videmulu nsemmula. Scrivu e cantu canzuni d'amuri, storie di terra, di mari e di suli. Scrivu e cantu canzuni pi tia, scrivu ma tu dunni si? Scrivu e 'un sacciu picchì. Comu lu ventu chi stocca li rami, comu lu focu m'abbrucia lu cori. Comu lu ciumi chi cerca lu mari, cercu ma tu dunni si? Cercu e 'un sacciu picchì. Scrivu e cantu canzuni d'amuri, storie di terra, di mari e di suli. Scrivu e cantu canzuni pi tia, cantu ma tu dunni si? comu lu ventu chi stocca li rami, comu la terra cripiata dû suli, comu lu focu m'abbrucia lu cori, comu lu ciumi chi cerca lu mari. Scrivu canzuni, canzuni d'amuri, storii di terra, di gioia, duluri. Scrivu canzuni e cantu pi tia. Chistu è tuttu pi sta puntata. Ni videmu a la prossima. Salutamu!